Ahantu tubona hakozwe ibikorwa ubwa mbere mu ntwaro za kera ni kuri Bagaza. Kuri Bagaza yamaze imyaka 11, habuzemo amezi makeya. Mu Burundi, ingomero, umuyagankuba, izo nkinga zose mubona zitwara umuyagankuba za kera, atari izi REGIDESO zikazana ubu, zakoze kuri Bagaza nyinshi. Ingomero, amablocs y'ibitara, amablocs hariya Gakara, ukaja ngaha muri Bubanza, ngaha mu Rugazi, ukaja ayo mablocs y'ibiti y'ibitara vyinshi ni kuri Bagaza. Société Générale de Développement, SRD, SRD Kirimiro, SRD, SRD Imbo, SRD Buragane, SRD Buyenzi, Société de Développement Régional, niwe zorara. Mu ndero niko mushikiranganji ari ngaha, ubushikiranganji bwinshi bwari bufise amashuri yabwo, bakiga kunyonga amanjerura, abashoferi. Ubu ugura imodoka y'umuriyari, ukayiha umushoferi utazi niyo yaraye, gaca yikubita ku giti. Birababaje kubona tuvuga tuti ejo dukeneye imodoka 5000 z'amaromoroke zitwara umuyimbi Dar es Salaam, ziriko turigisha abashoferi muri nka école ya télécommunication ari Bujumbura, za paramédical, ubuganga, ubuvuzi, ziriya shuri z'uburimyi n'ubworozi, ziriya zikarusi za Magwa n'ibindi. Ugasanga mu gisata cyose hariho abagikoreramo. Ivyo twageze kuganira nawe ari perezida wa PARENA, Mburamatari, yaraje, ndagenda kumugendera kuri Aston Villa, hari akabari kitwa Aston, niho yari. Turicara, namubwira: "Muzehe, uwo mugambi wuvemo." Ati: "Kubera iki?" Je ndavye amanota uzoronka, amajwi uzoronka muri uyu mugambi n'ivyo wakoreye igihugu ntibisa, kuko nta na rimwe uzoronka, kandi turavye ivyo wakoze ni vyinshi, uza bifuta. Ibi vya PARENA bireke wewe. Ikawa kuri Bagaza, itegeko gutera ikawa, ikawa yari iya leta, umuntu ashora ikawa. Kera ikawa twaronka inoti zikeba izo biti zikawa, ugize ukugwara bukeba warwembe. Ubu inoti zishasha ziraza, ukavuga uti: "Mwe twashoye ikawa zivuye?" Ikawa igeze gusohoka, nta noti zishasha ziriho zikawa. Mu bene gihugu baravuga bati: "Ikawa, umwana aja kw'ishuri mu kw'icenda, umuntu apfa mu kw'indwi, yagura utuntu kubera ashoye ikawa." Twe dufise inoti zishaje, twazibika mu mikebo, twagenda gukabisha izikawa. Turi abakuru, turavugana nyine, none barahenda. Turi icyitegererezo rero, turi kinyubira bamwe, oya, turi kiyo. None mu gihe kera wapfa kubona imodoka mw'ijogura ikawa shasha, tumwe nyene Twege nyene tuba tuti dushavuze umwene gihugu agumukane CNDD-FDD, tumushavuze agumuke, tumushavuze ashavu agende atuveko mu kw'icenda, abure ingene aronka abana kw'ishuri, agumukane umukuru w'igihugu. Ivyo sivyo tugomba. Nonaha umuntu yishoreye ikawa ntaronka amahera, hageze kuja kw'ishuri aca agira umugwazo, ivyo yari atunze byose akabitanga kw'ibeyi ntoya kugira umwana aje kw'ishuri kandi arafise amahera yiwe. Nese sivyo tubigira? Bituri abakuru. None ngaha umuntu ashora ibigori akarindira ko bamuriha akabura, none sivyo? Uti: "None nibiki?" Umuntu akavuga ati: "Reka nishorere ku mudandaza," ngo ntagire umudandaza n'umwe azogura ibigori, ntibisohoka uko nyene. Leta nitugurire, leta ntigure. Wase ko bashora, leta ntiguze, none ubu ntibiri muhira. None tugenda indani twabona ko bisabataje, tugenda indani. None erega niyo ni critique, autocritique. Ubwo twokwinjirira, ariko usanga ari sabotage. Reka bashavure. Hari umuntu, ari sosiyete yakoze imbuto zo gutera z'ibigori, umengo bacavuga ngo imbuto zikoze n'umurundi, ngo kwanza ngo ivyo ngo ntivyokwa no kwama, ngo nico naheka, baramubuza ko zitanga abanyagihugu, acaja kurondera isoko hanze, arayironka, bacamubwira ati: "Ntushora hanze." Mwumva ari gute amasabotage? Je nababwije ukuri, abene igihugu, urabona ya triangle yamuze, abene igihugu, indongozi, abene igihugu n'amazi. Uruzi uzibiye utorera ahandi, ubona bihoreye ngo nintuze bagenda baravuga bati ibyo byose. Hariho abantu basabota umukuru w'igihugu, hariho abantu basabota umugambi. Rero turi ngaha dufise amabanga n'umwe. Kubera iki kintu cyokorwa mu mezi 2 gice gikorwa umwaka wose? Barigeze kuvuga ngo bariko bagitariza ngo kugira ngo ivyo niba gitwara amezi arenga 3, 4, bikore. Kuva twikukira vyari bwahabi bikora. Abantu turiko tubandanya ubuzima, ibindi bibandanye bikorwa, bishize bazovyinza muri système. Ngo tuzibira amezi 10, ega turiko turabura naho duca. Abanyagihugu bariko badushusha ibibazo, ega ni n'ubutunzi bwabo. Bavuga ati mutubwiye aje ku kivi, tugiye ku kivi tugashobora ntimuturiha. Hari umuntu yambwiye ati: "None ko abanyagihugu batarihwa, je nza n'amakashi ndayigurire yose irihe guca muri circuit leta? Nimba ari amadolari mumbwire ingene angana, ndayigurire, muga ntibice muri circuit." Umva, hariho rero dukeneye kuba icitegererezo. Nyine icyubahiro kubona urwaruka hajya muri paramédical, nasabye intebe excellence nti nta kuntu mbega bashaho n'abajene boza kumviriza, kuko ntawe uca umugani umwana asinziriye. Agaca avuga ati: "Oya, ntitubanduze, reka tubapangire ukwabo." Ati kuko muri twebwe twaracanganyikiwe, tukava tubanduza, bagaca bumva ingene abantu badapanze ari benshi. Ndabaha akarorero: twe turagize inama ya komite, umwubahwa mu premier ministre arabizi. Tugize inama ya komite nkuru y'umugambi CNDD-FDD i Ngozi itariki 22, 23. Tuzana ivyiyumviro vy'abenegihugu, tukavuga tuti abenegihugu barakeneye yuko batera intambwe aho bari, batera intambwe mu iterambere, mu mibereho ya misi yose. Turavuga tuti ni igiki cihuta cokorwa? Turavuga ngira niho haje n'urya mugambi w'ivoka, tuti ivoka turavye kw'isi, Mexique imbura toni miliyoni 2.5, turaba Colombia, turaba ibihugu byose turabifise byo muri amavoka. Tuba tuti none tweke ivoka y'iwacu iryoshe, natwe tuje ku rugamba tudandaze mu bandi. Desante ya mbere naciye ndayigira muri komine mu ntara ya Kirundo, ndibaza kuza kubisigura cangira intara 18 za kera. Ubwo nyene abitegwa ci turagiye kukiva hari mu kwezi kwa gatanu, bateka tangura pépinière, ubu nyene bashaza kukiva baratera. Utengene niyo yateye menshi, yarengeje miliyoni hafi 10 kuba basanzwe uwo mugambi yo ntitubigize. None kugira ushobore gucertifiya, none bacertifiye igiti kimwe, bacertifiya bloc industriel. Nizo bloc industriel ziratangura, nta n'imwe. Tuzaza tuti duhe aho dushira ama bloc industriel, ntibirapasa imyaka 2 kugira ducertifiye, uronke certificat. Hariho aho baza kugira ama études, bakaraba ko watabiye neza, bakaraba ingene wabifashe neza, bakaraba condition warikozemwo. Nta namwe araboneka. Abanyagihugu basigaye umwaka umwe ngo bimbure. Twebwe muri leta, twebwe tugiye kugira ama bloc industriel, gutanga ibibanza byo guteramwo amavoka, ntabwo turakora. Abanyagihugu barejeje, ejo baca babura isoko, ingorane. Umwaka w'umushikiranganji wa mbere mu kwezi k'umunani twari ngaha twibuka imyaka 20, yagirishije inama avuga ati dukeneye yuko abantu bashobora korora cyangwa kurima, sinzi ntuze turoba ahantu hose dushobore kubaha bagire borore ku byo tugira. Abasavye birasohoka sisimo. Kubera iki? Urashobora gusaba n'umuntu ayibonye idosiye aca yibika. Je bambajije igituma ngo nasavye ahantu ho gutera amavoka hanini, ngo ne ngo bopfa bahagabanya bakamuha inusu. Je ndababwira: mbega aho hantu nasavye, wibaza ko abanyagihugu baharetse kuhakorera kubera hamera amazi? Tuyakora ku metero 300 mu kuzimu mu musozi, ukiruka ukavuga ati aya mazi tuyaza kuyasaba 200 gusa ku 300, zana ivyuma tuyatobore aduge tuvomere kwibuye. Turimisha isipiri kugira umene ibuye urabashira ikawa. Mugabo umuntu yibereye i Bujumbura. Ngo ni hanini, ntazi n'ivyo ari byo. Aho rero turiko turiruka ni muri turonke na bloc industriel baza kugira gucertifier kugira abanyagihugu bose mu karere bace baronka aho bogera. Ibibaho ni mwene utu rero usanga izi kukwikwega uko bavuga ngo dossier twayibuze, ngo zana iyindi, igutakarana uriko urakora iki. Mwe turavuganye n'umwubaha umushikiranganji wa mbere, ubu bizofata inzira. Avuze ati idosiye yose bayiha iminsi imara ku muntu, bayiha iminsi imara ku muntu. Amatwi usanze warengeje iyo minsi aba ariyo dukorerako. Idosiye kose bavuze bati idosiye irashyitse kwa dogiteri naka, ni 2 jours, ku munsi wa gatatu tuyisanga kuwukwirikira.